Shua, parte 28. Todos los adjetivos comparativos que terminan en ER, en el inglés la E sonará con un sonido Shua, en inglés. Tengo 5 aquí palabras que quiero que escuchen el final de la E y la R como suena. Por favor, escuchen. Better. Better. Faster. Faster. Higher. Higher. Softener. Softener. Sooner. Sooner. Así es la manera de aprender el inglés. Sigan adelante. Espero que me sigan en el canal para aprender mucho más. Tengan buena suerte. Tengan un buen día.